Y un camindanan cu bo mester pa sigur bo ta bishitando Expo Cas ta e booth di ATCO. Pa aña largo bo ta keda sorprendi bo mira kico nan ta presenta, wel, e aña aki no ta un excepcion. E aña aki es mas, mustra exactamente con por aplica tur e productonan bo ta admira den un forma mas creativo. Sherdine, abo sa precies e combinacion y bo sa kico ta loke ta hende gusta mira mas cu tur cos. Kico segun bo keda mas impresiona pa mira di boso seccion? Con nos ta duna ideanan na tur clientenan con nan por embeyece exterior di nan cas, usando nos blokinan, nos paversnan y den formanan cu por ta nan no ni pensa cu por ta posibel. Dus esey cada aña nos ta purba di bin cu un idea nobo pa duna nos clientenan tambe mas idea kico nan por haci na exterior di nan cas. O sea, ta hopi trempan ainda den proceso, loke bo ta mira awor ta hopi curu. Sin embargo, tin cierto aspecto bo por cuminsa mira caba. Manera e color di bloki bo ta bisa mi ta e launching awor aki. Si, loke nos ta presentando durante fin di siman di Expo Cas ta e color nobo cu nos tin riba nos paversnan. Dus, no, e un color nobo mescla cu Atco Concrete Products ta conoci na dje. Anto, y esey nos ta presentando awe e color nobo di pavers. Loke mi gusta ta echt un tiki manera di antes, un tiki di cobblestone color, ta siendo romantico, y ta su aplicacion pi facil pa diferente tipo di cas tambe, no? Correcto, e ta pas mas cu cualkier color di cas. O normalmente un expo no ta un expo si bo no bin cu een of ander special of regalo. Kico bo tin aki? E biaha aki na tur esnan cu kier bin bishita nos booth, cu ta number 6 y 7, manera bo por wak, ta net na entrada di expo. Nos ta ofreciendo algun discount coupon cu nan lo por usa riba pavers y tambe riba nos santo pa pega bloki, nos limestone, lime chips, di sigur ta coupon hopi valioso cu nan lo por haya solamente e dianan di Expo Cas.